Mode eina January 2021 kumli semphok kahaina kala October 2022 li semkup khavai ningrin kasā kasāna. Paomibingna apam chili vāyangkasangli ot mangā thaklāk eina singkada khalei theikhuihaira. Ot mangā chili yangsangda khalei kakathāna LN Ranjan na chitheimida thong chi gadar gadar 24 darkar kasā ngachaili 8 semkup haira. Construction company na quality leilāk eina thong chi semda leidala hānghaira. जो अभी ब्रिज का काम जो है काफ़ी प्रोग्रेस में है और अभी आठ जो है गर्डर मेरा हो चुका है। टोटल 24 गर्डर डालना है इसमें। दो गर्डर आज के डेट में कंप्लीट हो जाएगा, जो कि ऑन लाइन है, पोजीशन में है। और हमारी कोशिश है कि किसी भी कीमत पर मैं मार्च में ये ब्रिज को बना दूंगा। और वह यह है कि अब अगर मौसम साथ दे हम लोग को, इन बिटवीन जो है प्री मानसून नहीं आ जाए, तो हमारी कोशिश है कि मैं कर दूंगा। और जहाँ तक क्वालिटी की बात है, इससे बेटर क्वालिटी मैं दावा कर रहा हूँ कि कहीं नहीं हो रहा हो। ये हमारी दावा है। एज ए सिल्का मैं बाहर से मंगवा कर जो है सिल्का को इसमें यूज करवा रहा हूँ और एडमिक्सचर भी काफ़ी अच्छे क्वालिटी का दे रहा हूँ, जिससे कि स्ट्रेंथ में कहीं भी प्रॉब्लम नहीं हो सकता है और सरफेस इसे भी इसका अच्छा है। Lākashong Imphal wui Oriental College vākhamakhan kilometer 200 makup kasanga shongfa kasem ot mangā atam zaklāk eina semda lei jihaira. Ministry of Road Transport and Highway wui azingli NHIDCL li khangashik khalei subcontractor na ot chi singkada khaleina da hānga. Keithelmanbi to Irangthong eina Sitangdawui ot mangā taplāk eina zatda lei. Shongfa kasemwui khamakhao phankakhayang chi khaung khavā kasābingli hapkakhano tarākha mida lei jihaira. Chief Minister N Biren na Planning Department wui Tata Electric gari launch sāmihaira. Ngarān ngei chili PDA wui Chairman L Rameshwar Meitei, Additional Chief Secretary V Vumlunmang, kala Tata Motors wui mi nganingbingla rāzanga. Chief Minister na Tata Nexon EV kala Tata Tigor EV launch sāmi kahaina. Chief Minister N Biren na matuimida electric gari chi carbon mikashok suitāmei ngasakra kala environment la tharmei ngasakra da hānga. Electric gari mataisang mamanda khaleiwui vang state alungli charging station kasho darkar sāhaira da ana ngarumsangda hāngluiya. All Manipur Health Services Doctor Association na agitation sāda khalei chi makhalanmara da All Manipur Health Service Doctors Association wui General Secretary Doctor Lole P Mao na hānghaira. Athumwui kapo maramli Assembly li makhangkā hi athumli matheikhami otsakna da hānga. Manipur Press Club li paomibingli khararchan kasā atamli General Secretary Doctor Lole P Mao na phongshokta atam makakla shutdown kasā hi zimiksho 15 thang kashung haira kha sarkarna ningkasang khalei matheimana hi ari shangshung hailala sarkarna yaruiwui kasakli matheikhamina da khuirāya da hānga. Imphal li private hospital leida khaleiwui vang yaruiwui kasak tarākha maleisāmara, kha kaphung apambingli yaruina kasak tarākha samphangda lei hi association kala doctor bingna theida khaleina da hānga. Athumwui kapo chi maram chāya kachi theida yaruina kasak samphangsālala khangarumda khaleina kachi eina ngasoda sarkarna ngashitmi kahai athishurda athumwui demand chishat chiwui ngachaili mati khalan hailaga demand mati mang poda khaleina da ana ngarumsangda hāngluiya. Minister na poor families gidamakta nungsibigumna, ꯑꯩꯈꯣꯏ AMHS nasu poor families gidamakta nungsi. Sarkarna nungsidrabasu ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ nungsi. Sarkarsu ngasidigina ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯒ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯒ, MLA ꯁꯤꯡ 60 ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ question raise ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ Promotion of Civil Engineering, Technological Advances and Pragmatic Application in Manipur kachi tuikui azingli khaningthangwui Consultative and Deliberative Interaction Meet, Institute of Civil Engineers kala National Institute of Technology Manipur na rungmilaga Langolli khalei NIT Manipur wui Conference Hall li haophok haira. Ngarān ngei chili Institute of Civil Engineers, Doctor S L Swamy, NIT Manipur wui Director Professor Doctor Gautam Sutradhar la rāzanga. ICEI wui Vice Chairman Lieutenant General Harpal Singh, Global Engagement wui Executive Director Professor T R Piplani, ICEI wui Director General Maya Thakur, RO Imphal, NHIDCL wui Executive Director S Chaudhary, 25 BRTF Lamphelpat wui CO Colonel Atul Kumar athumna panel member sāda Variant Advanced li Civil Engineering Adaptive Technology Formulative for in Manipur Region wui maramli matuimiya. NIT Manipur wui Civil Engineering wui HOD Associate Professor Dr. Ngangbam Romanji na matuimida, NIT Manipur wui khangatei line department li ngarumlaga mo shoi sākhavai ngarānda lei da ana hānga. All Manipur Progressive Farmers Association na paomibingli ngasoda LLI Canal li vākhayangli rāshongra kachi sāphinhailaga shongfa semhaisaiya jihaira. Shongfa chi IRB maningakha khangatei department na G20 marāranglakha semkakahaina kachi ningkhamong leidalei. Kha chili official khipākhala maleisāthuda khiwuivang kasemkhala kachi matheikhuiranga jihaira. Rāshongra da thingmihai kasāwui vang Oinam Brajalala kahowui khavānao akhana maringkaphā phongshok haira. ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ lift irrigation ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯥꯎꯟꯒꯤ canal ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯈꯔ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯗꯤꯄꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯛꯑꯒꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯍꯣꯔꯤꯕ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯃꯤ ꯁꯤꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯃꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯧꯃꯤ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ AMPFA wui President K Thoibanala LLI Canal chiwui eina lui khavānaobingli khikha kankhana masamphangngasak hi kala shilāk kahai akhana da phongshok haira. Yangsanran authority bingna LLI Canal chi vāyangsangmi khavaila ana ngakao haira. ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯡꯗ All Manipur Progressive Farmer Associationꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯂꯤꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯅ ꯅꯩꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ꯫ Khamasai eina leida khalei Sabalwui lambingli thingrong chungmeida lingsangda gold silkworm chungmeida kakai darkar sāya da Moirang Assembly Constituency wui MLA Thongam Shantina phongshok haira. Tumitla eina Nungnang Kori linglanglaga Ungmakhong Village wui Nangkhal Lawai luipamli silkworm kaida khalei chili vāyangsang khavai atamli tui hi phongshokna. Tumitla Mixed Farming Cooperative Society na thingrong chi tarākha lingsangda khalei chi theida MLA na ringphā pao ngashok haira. Ana society chili ngachonmi kapai apong eina ngachonmira dala ana hānghaira. ꯇꯨꯃꯤꯠꯂꯥꯗꯒꯤ ꯂꯪ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯖꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯇꯝꯐꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯊꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯟꯃꯤꯠꯂꯣꯟ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ Tumitla Mixed Farming Cooperative Society Limited wui President KH Suranjoyna la phongshokta MLA Thongam Shanti wui supervision azingli society chi 2019 kumli semkā kahaina da hānga. Society china Tumitla arong kazip khuilaga apam chili kathāda lingsang khala kachi maramlila chitheimihaira. Khare sāda silkworm shākhani shikha kaida kalom athip thing chishat, thing shini shikha khuishok haira kala chi kazā haira kasemli shichinra da hānga. Awang Sekmai Scheduled Caste Development Committee na lupā 8.5 lakh eina semkahai kathar Sports Pavilion aja tharkhatmihaira. Committee chiwui President Khorakpam Surajmani, Secretary Khorakpam Ishwar Chandra, Vice President Yumlembam Sarat, Reader Patriotic Writers Forum Manipur wui President phungkasā Dr. Yaiskul Khorakpam kala Sekmai Assembly Constituency wui MLA sākasā Khorakpam Devendra la ngarāngi chili rāzanga. Khorakpam Surajmani na chitheimida chikathā pavilion mati Awang Sekmaili semsangra da hānga. Luangchum Awang Khul Part 2 Noney District li Tousem Farmers Producer Company Limited na yaingang kot kakhui ngarānngi khuikāhaira. Pheikar chi Deosen Social Service Society kala Manipur Organic Mission Agency wui azingli khuikāda DSS wui Project Manager Awayo Lunglen na CEO Tousem Farmer Producer Company Limited Gaisangam Lawrence Kamson, Field Inspector Guangjon Lui Gonmei li ngasoda vāzanga. Awoyo Lunglenna lui khavānaobingli khararchan sāngarumda athumli katom khami tui kasat sangmihaira. Aja Feb 2 aja kachiya Evergreen eina Silver na yangang metric ton 1 kotkhuihaira. Tausum Farmer Producer Company Limited wui CEO Gaisangam Lawrence na ISTV correspondent li chitheimida chikathā ngarān nge chi kachangkhat akha kada singkara da hānga. Nungba Subdivision Noney District li khalei Rengpanwui Netaji Subhash Chandra Bose Awasiya Vidyalaya li class 4 wui admission khuikā khavai counselling session aja Longmai Part 3 wui multipurpose hall li khuikāhaira. Selection Committee wui chairman la phungda khalei Noney wui DC Joseph Pauline Kamson, ZEO or DPO wui Noney District Xavier Longmai kala Vidyalaya chiwui District Coordinator D Gaithongam la rāzanga. Session chili Noney eina Tamenglong District wui katamnao 156 rāzanga, kha chiwui katamnao 53 mang kapangkhui kida khaleina. Matailāk eina drop out sākahai katamnaobing, children with special needs, orphanage, ST, SC, OBC, BPL family kala upper primary school makhalei apambingwui kharābingli pam chikāmira da hānga. Aja khamsaiya paobing. Imphal to Jiribam shongfali kasem Irang thong rākhara kachāngli semkaphaora jihaira. Chief Minister N Biren na Planning Committee wui electric gari launch sāmihaira. Aja ngazin mipao wui khangachang sāhaira, ngalāda khalei saikorali mungphāmisersa.